Coffee time. Nomu kabati lilo. Nomu kabati lilo. So, ko na kaitaka, au saka tu mada ga qo mo vakamacalataka na cava na lakalaka tukutuku. Totogi. Na fine lako tu qo, sa veitaratara. Ia, ni bula vinaka, kemuni na vakarorogo tiko mai, kemuni na dau vakamuri keitou tiko mai na Epic Fijians. Mataka lailai ni siga Vakaraubuka qo, keitou se tuvana makawa tu mai me keitou gole e dua na igolegole vakagade ena dua ga na weekend ga qo. Keitou vakabula tani vei kemuni na subscribers, kemuni na viewers. Keitou gole tiko ga qo. O yau ga, o Hi guys. O Ja, Black Hammer. O Jovi. Bula vinaka. Vata kei turaga. Bula. O Sana. Rau sega ni tomani keitou toka na siga vinaka nikua na turaga, mataqali, o tamai Sai. Rau se underage. Rau cava? Rau se underage. O taukei Burilevu vata kei taukei Korolevu. O tamai Koli. Ena osooso ga vakacakacaka, rau sega ni tomani. Lelevu era sa kacivi, lewe lailai era sa digitaki. Nick. Sprog. Sprog. Ia, keitou gole tiko ga qo ena igolegole me keitou lai gunu tiko ga ena dua ga na vale kana lailai ga qo. Ni bera ni keitou gole tale mai me keitou mai taga so ga na ka lalai. Oi, Bluetooth. Halving said that the plans have been talked about for some time, and they want to make sure residents get their say. They say there's no firm proposals at this stage. A Newbury institution looks set to go forever. The Dogs Trust has had a centre in Newbury. O, io koya, o Visi. Visi, o, iko mo, iko draiva ga, iko draiva ga, draiva ga, draiva ga, drau tuvita. The Henley Theatre described as integral to the community, making its way back. Ko tiko mataka lailai nikua, ia, e dua toka na malumalumu keitou raica toka na golegole toka qo, sa i koya na kena maroroi na gauna, e. Ni da veitalanoataka na gauna. E dua vei keitou e sa na cola. E sa na cola tiko na totogi, tiko na neitou fine. Ko dou biu tiko mai na neitou timings. Na time keitou dau biubiu kina ke bera. Na vanua me keitou dau lai sota kina. Kevaka e bereta na gauna. Oi. Ke bereta na gauna e sa soli tiko yani, e sa na taqavi koya na fine. Qo, dua mada ga na fine qo, baleta ni caka tu na veitaba qo, au raica na battery qo sa tekivu me vuka me dromodromo. Ko qo a dodonu me a charge tiko na bogi. Io. O iko mo tukuna mai ni o vei charge tiko. O cava mada o cobara kina vei na laptop? A? O cei cobara laptop? Ko. Vei sila ka taki sa caka i loko. Boy, sa qai vale qai keda, au na gauna au vakila kina ni sa yali na ka ya, e mosi tiko sara. Ei, na ka qo e on tiko se sega? Sega, o Visi se on tiko na nona. Berkshire's weather, plenty of sunshine and Bluetooth. Sa kosi tiko ga, cancel tiko. Wa, connect. Connect new device, e? Qori, qori. Sa qai cancel. O iko na nomu tiko iko friends ka? O yau. Io, cancel tiko ya. Qori, vaqarai iko turaga na nomu. Unu toka ga qori, unu o toka tiko ga qori o tamai Nada. Rau yadua toka na fancy hot, cava qo? Vanilla latte. Vanilla latte. Hot chocolate. Hot chocolate qo. Raica, raica. Kana toka ga vaqo, ka talo, ni rai toka i tuba. Levu vei keimami na tiko na mataivalu, keimami sa na leave sara ga tiko na cakacaka na nikua. Na leave ga na siga ni mate. Vakarau tiko na Easter. Dua na rua, so e tolu na macawa na noda leave. Ia na siga vinaka nikua, e dua toka na qoliqoli keitou lako tu kina. Turaga. Ei. Keitou gole toka na iqoliqoli qo, keitou gole sobu i Welesi. Lako ga vagade keitou lai weekend ga. Ei. Ni na qai sarava toka mai na video qo, na veivanua keitou na vakalokova yani, keitou vakasikova. There we go. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Bye bye. Have a good day. Kena so na ka, so na activities e tu dari ni cakava tu, ni da se toka qo. UK. Donumaka tu na gauna ni leave, sega ni dua na ka tu ni cakava tu. Qo so na gauna ni leave sarasara. Tou nuitaka ni na taleitaka na veivanua keitou na mai vakasarava yani. Mo ni na mai sarava. Vakabauta ni na vakauqeti kemuni. Kevaka ni na gade mai vaqo i Bolatagane, qo so na vanua ni na qai ni vakalokova. Se vakacava e Tati? Donu vinaka. Qo vei kemuni na sarasara tiko mai, na neitou viewers. Qo e dua na vanua keitou lakova qo na weekend qo. Sa qai matai tale ga ni gauna me keitou na lakova. Kei kemuni na vakamuri keitou tiko mai. Au kila ni na rauti kemuni vinaka na vuvale, ira na luveda. So na gauna sa tiko ga ra i vanua qo, i vanua batabata, e Bolatagane. E dua ni na gauna me siga vinaka vaqo, na dua na vanua rawa ni vakasamataki ni gole kina na vuvale. Se kemuni na cauravou ni Tui Buce. Me rawa ni da lai da raica kina na vanua levu qo Bolatagane, ni tiko ni tolu tiko na, tiko Wales, tiko Scotland, tiko kei England, kei tiko England. Koya keitou veitalanoa tu na Epics me keitou bau gade tu keitou lai sarava. Tomani keitou toka na turaga ni Sierra Leone qo. O Livi tiko mai e. Livi tu qo, lesu tu mai na deployment ni Estonia, ni on tu na vuna mai kea, ni lesu mai qo na deployment. Dou tu na Livi. Keitou donu mai koya toka, ni Livi tu keitou kerei koya tu, keitou mani keitou tu mai. Mani vakaio sara tu o Sana me keitou gole vata tu. Donu macala lailai Sana. Ia, me marautaka na neitou mai dua vata tu kei iratou na toka daku tiko. O tou dua tiko ga na neitou gone yaqona tiko na bogi tiko ga. Tara tiko mo ta, o naita qo SJ, me keitou na mai lako vata tu i Welesi. Dua tale ga na ka au tale vei au mo na lai mutu ki Welesi tale ga. Vakasara kena vinaka. Vinaka. Ni bula vinaka. Au tale ga gauna qo se qai matai noqu lako mai sarasara. Normal ones. Yeah? Normal. There's one there with no beans. Me, that's me. Right, okay, so that's what, the next one coming. There's another one. Raga, sa vakatalanoa tu. Qo, o cei kena qo, ba beans? No, no, so that one goes in there or there. Ka ni levu tale ga na village qo, sa sega na vanua me biu kina timi. Na roll tale. Na roll. Na vira qo i rogo. Ila. Lima. Tabaka, tabaka, ni levu kakana levu. Ni tiko vei kemuni tale ga na vaqara gunu ti na veimataka lailai. Io. Vaqara gunu ti tu mataka lailai. Se vosigalevu. Oh, that's mine. Yeah. That's your one. Thank you. Thank you. Yeah. Qo na vale ni kana tiko sobu ga i Amesbury. Lomu tiko na talevoni, da na qai guileca tale tu ga. Kena talevoni me ra biuta tiko. Kena kudra guileca. Na tale levu ni village. Sa sega tale na vanua na kena vovo ni ya, sa ra biuta tale vaqo vakatikitiki. Qo. Ni sega tu na vanua ni katalau kina, ni ka tovolea mada na volekano. Cava na yaca ni volekano? Breakfast. Now, what is the name of your, what is the name of your restaurant? Fry Attack. The Fry Attack. Fry Attack. How are you today? Fry Attack. Kevaka ni via lako mai. Me gunu tiko qo ni vaqara mai na qo. Volekano qo. Fry Attack. Fry Attack. Volekano ni kai Itali. Qo. Ni mai sarava, ni mai kana. Ia, gauna mada ga qo, keitou se katalau mada. Ni tei moto mada, tou qai start tale. Moce. See ya. Io, keitou sa bibi me lako, keitou sa gole tiko me keitou takoso, me keitou muri vaqo i Swindon. Au na vakaraitaka ga vei kemuni na keba qo. Qo tale na garrison qo. O Tidworth. Qo na keba qo keitou a tu kina i liu se bera ni keitou toki Larkhill. Garrison levu, vica toka na kena regiment se unit era toka i loma. Keitou tu i ke se bera ni keitou toki cake i Larkhill. Keba levu toka. Io. Rua tiko na infantry regiment, rua na, tolu tiko na armored regiment, QRH, KRH, vata kei RTR. Tiko na, ratou na medical corps, na One Reg Medical Corps. 26 REME. Ratou na REME. Ratou na REME Battalion, ratou tiko tale ga, io. REME Battalion, ratou tiko tale ga e loma qo, ratou levu toka. O ra icurucuru ga e loma ni keba ga qori. RMT. Dua tale na rara qo tu qo na Astroturf. Toka ga i ra qori. Vata kei na dua toka na kena track. Toka vei ira tu qori, vanua e dau caka mai kina na veitaucici. Toka ga i ra qori. Na med center, valenibula qo ra toka kea, valelotu. O ratou na nodratou yasana ni keba tiko qo, sa na tiko kina o ratou na infantry sa na toka qo, e. Vanua qo dau rara tu ga ni qito raka, e raica qo sa tara tu kina nodra vanua ni ka ni ka ra skateboard, scooter, basikeli. Kena dua na kena auditorium levu toka, e. Dau mai caka kina na brief. Na brief lalai. Civic Center, toka ga. Police station tale. Vanua otela levu i Welesi, qori? Io. Celtic Manor Resort. Celtic Manor Resort. Ka ni ice qo, ka me, ka ni vanua ni basisisi. Io. Hotel levu ke Celtic Manor. Celtic Manor. Toka tale na hotel qo. Io, hotel levu. Io. Tou sa taubale tiko qo me keitou gole yani ena loma ni castle. Na sarava toka yani na castle qo. Castle qo e cawiritaki koya sara tu ga na wai. For you to have some time to yourself. Ratou susuga tale toka ga na ga. Sa na goose. Weli na cagi qo. Waqa, au tu qori. Ni sa bula vinaka. Keitou taubale tiko ga qo. Keitou taubale tiko ga qo na castle levu qo i Caerphilly, Caerphilly Castle. Draki vinaka sara tu qo na colo kei Cardiff, na koro turaga kei Welesi. Keitou gole tiko mai kina qo va Epic Fijians, ena vuku ga ni neitou, na veika keitou dau vakayacora tiko na sarasara, na raica se na mawia ena taoni o Caerphilly. Kena veivakavaletaki sa qori. Qo va na castle, au na solia sara toka na gauna qo vei turaga mataqali. Keitou na duri ga ena wavu. Na ikawakawa toka qo, na ikawakawa yani vanua. Sa da curu yani kina castle levu rogo. Taciqu, solia sa mada vei iko mo dusi toka ga, dusi toka ga. Raica na koli ni Welesi. Io, raica na castle qo, castle qo koya e tara toka na 1300s, e. Koya na 13th century, a gauna tara kina, tara o ratou na Gilbert de Clare, de Clare. Ratou na kai Welesi, ratou na vaka me dua tu na tribe, ratou na Gilbert. Ratou tara toka o ratou na 13th century. Ena vuku ga ni tagatagomaki ni ratou na nona kawa, era na lewe ni yavusa se lewe ni mataqali beka na Gilbert. Ena gauna tale ga se lako tale tu kina veirevurevu vaivalu, e. Dua tale ga na itagatagomaki kei na castle qo, sa i koya na wai e vakavulica toka. Se castle makawa sara, e? Castle makawa, se buli mai o koya. Buli mai o koya na 1268, mai na 1268 ki na 1300. Castle makawa sara, e? Gauna ya tara kina na castle qo. Castle kei Welesi. Ratou na bulia ya. Ratou na Gilbert. Dina sara, dina. Kevaka ni na sarasara tiko mai na yalo qo, keitou na qai biuta toka yani na kena vakadidike vakamatailalai me baleta na castle qo. Vakacava, tou sa gole sara mada i loma, tou sa mai, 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 ni gole mai, tou gole mai. Gole mai. Ni sarasara mada. Vakacava, tou gole i loma? Lako mai, se o. Oi, John. Tou muri keitou mai. Tou mai sara mai. Mai, muri keitou mai. Oh, this way, oh. Huh? This way. Huh? Oh. Oh. Strict in all fronts, okay. Wait, go round. We got machines coming back and forth, no entrance past here. Okay. You can get in the front way if you want to go round. Thank you. But this entrance ain't open. You'll have to walk back over this bridge, out and around, if you want to get in the castle. Oh, okay. All right, guys. Thank you, bro. Oh, wait. Keitou donuya mai qo na castle qo ni se castle makawa. Kena renovation. Qai renovate-taki tiko. Na boya sa rui so rough tale ga vei keitou, volai ni keitou. Vorei tarai ga viritaki tale wai. Keitou sa mani tukuna o koya, I'm gonna beat you up. Mani tukuna ga vei koya, hold your horse, hold your horse. Qo me keitou taubale vaqo, qo me keitou cawiri vaqo. Me keitou muri vaqo, ratou ga o, ratou ga na marama ni Welesi era lako tiko mai qo kei na nodra vuvale. Tou sa na cegu toka mai. caka. Ba sara vaqo. Bata ni yawa mai, kila? Rairai vinaka sara ga qo. Keitou me tou taba sara mai. Ia. Keitou me background sara vaqo koya. Io, e diri tu mada ga ke taba ni va. Io. Keitou me tou taba sara. Tou lesu mai, tou matai ni tou bale mai vaqo. Se tou taba sara matai ni kasa. Keitou vaveitamani, keitou a taba sara i ke. E? Keitou a taba sara i ke, taba vaqo, background, keitou taba sara vaqo. Io. Keitou taba sara kali kino. Keitou me tou taba sara. Oi, keitou me tou a taba sara keitou. Ia, ni bula vinaka. Keitou tiko ga qo na mata ni castle ga qo, na Caerphilly Castle. Na Caerphilly Castle qo e tara mai na 1268. E qai oti na kena tara na 113 na yabaki ki na 1300. Ke bale veve donu maka tiko na 13th century na gauna tara kena na castle qo. Tara toka na qase o Gilbert, Gilbert de Clare. Ni baleti ira na nona kawa ira na Gilbert. Ni na rai mai ke, ni na raica na kena vakamatailalai na kena, qo, it's built by invading Norman lord, e? Kena vosa vakaWelesi ya, kena vosa vakavalagi qo, e? Totoka. Ni gole mai. Mo ni mai sarava vata kei keitou na castle rairai vinaka. Tou lesu mai, tou qai mai taba. Mai taba keitou, mai. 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 Qori na taoni o Caerphilly. Toka qori ena yasa ni castle levu qo na Caerphilly Castle. Take a picture, you take a picture. No, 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 you take a picture first. Oh, it will take some time. You can continue. Eh? Mai, ni gole mai. Mai sarasara i loma. Sa kati. Oi, taliku sa kati sara. Jo, jo, raica. Okay, that's fine. That's all good. Any questions, let us know. Thank you. Cheers. Vinaka vei kemuni na neitou viewers, na gauna oqo keitou gole tiko mai kina oqo na castle e se sogo. Ni na raica ni kila na uca beka na cagi. Kila e dua na se vavinakataki tiko na castle, keitou sa na vakasarasarataki kemuni ga vaqo mo ni raica. Ni na raica toka mai qori. So na gauna era na tu qo e valagi, e sega soti sara ni vanua rairai vinaka na nodra vanua. Ia ko so na historical sites vaqo era dau taura vakabibi, era dau caka na kena maintenance ka kece, kena bibi. Baleta na nodra history e davo tiko kina. E levu na italanoa e tukuna, e talanoataka vei ira na nodra kawa ena veisiga ni mataka. Ka bibi vei keda tale na kai Viti. Tu tale na noda history, tu tale ga so na veivanua. E dodonu meda mareqeta sara, dodonu meda maroroya sara. Kevaka eda raica qo, ira qo, raica na castle, eda raica toka na castle qo, veve sa bale toka vakalailai dua na tikina qo. Ya na vuna e caka toka kina na renovation, vakatabui toka na tamata me ratou cakava na kena vakavinaka. Muri keitou mai. Keitou lai vakaraitaka vei kemuni. Qo. Qo, qo, qo. Totogi mate, totogi mate. Totogi mate, curu ke, musu. Sivi tu vei iko na yaqona qai musu. Qo, vaqo na ligamu. E, tolo. Na ka. E, sa siro lesu na ka qo. Mai, muri mai. Qo vakaraitaka vei iko na, da raica na wai, e. Titobu vinaka sara tiko ga na wai qo. Titobu, e? Tobu vinaka sara tu ga. Totoka na kuila ni welesi. Toka kina qo na dragon. Tabaka qo, sir. Everybody ate bread every day, so a lot of was needed, especially when you had a castle full of people to feed. Right, thanks for your help. Yeah, yeah. Cheers. Good day, mate. Thank you. Right. You all right? Yeah, yeah. Era na dau vuli ko na archery, e? Era na vuli archery, era dau mai vuli ke qo na takete. Qo na gauna qo na ira na mataivalu lelevu, na nodra artillery system, gauna qo sa lako ra na dakai lelevu. Ia, vei ira na mataivalu na gauna ya, na 13th century ya, kauta yani vaya i muri tale, nodra artillery qo. Na kena viritaki na kena, ko ra na polo qo ra vakawaiwaitaki ni na dau sarava na yaloyalo. Na dau sarava na kena, rau sa qai vakadretaki, release taki. Ko na tukia qai dau tukia. Viritaka na polo. Tou tiko qo ena loma ni castle qo, e, na loma ni loma qo. Ni loma. Ya sa qai, na, ya, i loma ya sa qai castle qo, vaka me kena boundary wavoki tu ba. Vanua ni nona gagade. Nona gagade na raluve ni. Raici au turaga balavu. E ca na kena cere na simede. Na cere ni simede, na kena qarauni, na kena taqomaki. Cere sara. Cere sara. Oti na rua qo, oti na rua sobu, e? Oti na rua. Tou roll ga ni vaqo, voli qo na tolu. Dua ni yavu na volivoli. Io, keitou nuitaka ni taleitaka na sarasara lekaleka ni cakava ya. Me vaka ga mai Viti, kena qo ra tu tale toka kena souvenir, kena hoodie, t-shirt, kena so na tutuvi, kena scarf. Nodra sulu na gone, veimataqali kuila. Na kena veika kece na history se na kena itukutuku me baleta na castle qo. Qori, tu qori. Era tu kece tu qo. Io. Chocolate. Oi, na fridge magnet. Keda sa bau lesu ke, bau dua na kena pin. Toka na kena lalai. Huh? Set. Thank you. Thank you. Raica na cere ni. Io. Io. Keitou nuitaka ni taleitaka na sarasara mai caka qo e Caerphilly Castle. Dina ga ni lekaleka, keimami nuitaka ni na taleitaka vakalevu. Keimami vakasarasarataki kemuni na bula tu qo i Welesi, na dua ga na tikina lailai qo, na cola ki Cardiff. Sa gole tale tiko qo i tuba me keitou lai vesuka vei na veisitoa, keitou lako yani keitou lai vakasigalevu sara. Ni moce toka mada. Ni moce toka mada, keitou sa loma tani, keitou na qai vei on tale yani na gauna sa keitou yaco yani kina vua na neitou icili. Sota tale. Sota tale, sota tale, sota tale. Dei. Moce mada. Falling for you every time.